Wiki yatha timakambiranapo za chifukwa chachiwiri chimene chimatipangitsa inu ndine kuti tiyambe kuphunzira nkhani ya aqida tisanayambe china chilichonse. Ndiye tidanena kuti aqida ndi maziko achikhulupiriro cha msilamu aliyense. Ndiye tidafotokoza kuti ngati munthu akufuna kumanga nyumba yayitali, iye amayamba kaye kuyika foundation yolimba imene ingasenze nyumbayo. Ngati munthu angayike maziko kapena kuti foundation yomwe ili yosalimba, zimakhala zosavuta kuti mphepo ya mkuntho kaya ndi mvula yomwe ili yosakaza kapenanso chivomerezi kumene kugwetsa nyumbayi. Ndiye tidanena kuti titenge kuti mphepo ya mkuntho ndi zikhulupiriro kaya ndi za Khristu, mvula yosakaza titenge kuti ndi shiriki, kapena chivomerezi tichitenge kuti ndi bid'a. Ndezonsezi zikampeza munthu amene ali ndi akida yofoka ndithudi zimamugwetsa ndipo amatsatira zimenezozo. Ndiye lero tikufuna kuonapo chifukwa chachitatu chomwe chimatipangitsa inu ndine kuyamba kuphunzira nkhani ya akida tisanayambe maphunziro ena aliwonse. Chinthu chimenechi ndichonena kuti akida imatipatsa mayankho olondola okhudza moyo wathu uno. Akida imatipatsa mayankho olondola okhudza umoyo uno. Tikaona munthu amene chikhulupiriro chake chili cholimba, sakhala wosowekera mayankho pa zinthu za umoyo uno umene tikukhala uno, komanso umoyo umene uli mkudza mayankho ake amakhala nawo, chifukwa zonsezi ndi zokhudza cholinga cha umoyo umene Allah subhanahu wa ta'ala watipatsa uno. Alipo anthu amene anataya chikhulupiriro chawo pa za umoyo umene tikukhala uno. Iwo amati sakudziwa cholinga cha moyo uno ndipo sadziwa komwe anachokera komanso ndi kumene iwo akulowera. Ndiye muona kuti amatsindika zoti Mulungu kulibe, komanso tsiku la chiweruzo ndi nkhani yongo basi, ni nkhamba kamwa basi. Tisazitenge kuti zimenezo ndi zotani, ndi zoona. Koma tikabwera mu Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala akutifotokozera za cholinga cha umoyo wa padziko lapansi. Koma tisanafike pofotokoza za cholinga cha umoyo wa padziko lapansi, tatiyeni tione kuti umoyo wathu uno sikuti ndi umoyo wongopanda pake iyayo. Allah akunena kuti ayahsabu al-insan an yutraka suda. Kodi munthu akuganiza, tikabwera mu sura Al-Qiyama, sura Al-Qiyama, sura 75 aya 36, sura 75 aya 36, menemo Allah akufunsa funso, ayahsabu al-insan, kodi akuganiza munthu an yutraka suda, kuti angosiyidwa basi osalabadilidwa, kungosiyidwa basi Allah wangomulenga munthu uja ndi kungomusiya osamulabadira kuti basi zipanga zimene ukufuna. Ndi zimene munthu akuganiza. Ibn Kathir pandemanga yake pa aya imene yadanena kuti zikutanthauza kuti laisa yutraku fi hadhihi dunya muhmalan, iyeyu sadasiyidwa mu moyo uno wa padziko lapansi ngati kuti alibe ntchito. La yu'mar wala yunha, iyeyu osalamulidwa kuti upange zakuti zakuti, komanso osaletsedwa kuti siya zakuti zakuti.
zimene akutanthauza pa aya imeneyi ndizonena kuti laisa yutraku fi hadhihi dunya muhmalan la yu'mar wala yunha. Asaganize munthu kuti angosiyidwa kupatula kuti iyeyo adzalamulidwa komanso adzaletsedwa. Ndi chifukwa chake timanena kuti munthu kusiya zimene Allah waletsa amene akumpembedza to Allah, munthu kuchita zimene Allah walamula ameneyo akumpembedza Allah. Olo ntchitoyo ili yonena kuti si swala, olo ntchitoyo ili yonena kuti si zakati, olo ntchitoyo si swaumu, si haji. Koma ngati chili chilamulo chochokera kwa Allah, iweyo ndikuchitsatira. Ngati chili chiletso iwe osachichita, ngati chili chilolezo iwe ndikuchichita. Pamenepo tu ukumpembedza ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yutraku fi qabrihi sudan la yub'ath. Komanso asaganize kuti m'manda mwake akamwalira munthuyu adzangosiyidwa kupatula kuti adzadzutsidwa m'mandamo. Koma lisanafike tsiku lowuka kwa akufa, mmenemo muli mavuto kapena chisangalalo. Ndi chifukwa chake mtumiki wa Allah adatiphunzitsa dua yoti tidzinena pofuna kudzichinjiriza ku chilango cha ndani? Cha Allah chimene adachika m'manda, ku mavuto a m'manda. Allahumma inni, Ambuye Mulungu, ineyo a'udhu bik, ndikudzichinjiriza mwa ino, min adhabil qabri, ku mavuto amene ali m'manda. Sonza di munthu oloivi na amalire ngati adagwira ntchito yoyipa m'manda monso akatani akakumana ndi chilango, sikuti akangosiyidwa ya. Ngati mene amayankhulira an-nasara wal yahud kunena kuti chani awutse mumtendere, akuti rest in peace. Ngati munthu yo wamwalira ali pa kufuru, wamwalira ali pa ashirki, wamwalira ali pa machimo, munthu amene yutu m'mandamo akalangidwa sakukapuma. Nde asaganize kuti iyeyo angosiyidwa. Ndifake timanena kuti asilamu akamva nkhani ya maliro asamanene kuti rest in peace. Alipo yena amene amanena kuti RIP. Ambiri mugulu la asilamu akangomva nkhani ya maliro mumva akuti RIP, rest in peace. Wallahi kumene koko ndikusochera, chifukwa Allah subhanahu wa ta'ala adatifotokozera zoyenera kunena tikamva nkhani ya maliro. Anatiphunzitsa kuti cha inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Choneni ya rest in peace ni cha, ndipo rest in peace akuchokera kwa ndani? Ndichifake tikunena kuti foundation ijayo ikakhala kuti ndi yabwinobwino, tizindikira kunena kuti iyo ni mphepo ya mkuntho yo. Rest in peace ni mphepo ya mkuntho. Choncho sitizitsata zimene, chifukwa foundation yathu ndiyo limba. Koma ngati foundation yathu ili yofoka, rest in peace ndithu tiyankhula asilamu. Munthu akamwalira atakuti silamu kumanena wamva za maliro abale ayi nsambi. Munthu wamwalira mukanena kuti nsambi, Allah walakwitsa kumutenga mzimu wake munthuyo. Ayi sakukapuma iyayi. Manda mulibe kupumula kupatulapo ngati munthuyo anamwalira ali pa ntchito zabwino. Ngati munthu amene anamwalira ali pa ntchito zabwino amene ndi akukapumulani. Koma ino ndine sitingadziwe zoti akukapumula, amene akudziwa ndi Allah, chifukwa ndi amene akudziwa ntchito zimene munthu amatani amagwira. Pamaso pathu ife titenga zimene zimaonekera poyerapo. Ngati ali abwino basi timpangira madua abwino, kumfunira chilimbikitso m'manda kuti akayankhe mafunso bwinobwino ndi kumampemphera maduwa kuti Allah amuchepetsere mavuto a m'manda. Koma zakupuma kwa m'mandamo zikaoneka pakati pa yeyo ndi Allah tabaraka wa taala. Ndiye ino ndine sitingayankhule kuti akukapuma iye. Tikuyeneka kuti tinene zimene Allah adatilamula, kama amara Allahu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Silamu munthu amene ali ndi akida yolongosoka amayankhula zimenezo.
ndiye ngakhale m'manda munthu ali ndi zoyeneka kuti akakumane nazo mafunso mmene mwalimu. Ndipo mafunso a m'manda musaloweze akuti man rabbuk ati nikumaloweza ndikayankha kuti Allahu rabbi. Mafunso a m'manda soloweza iyayi. Izi tikuphunzitsana apazi ndi zimene zikatipangitse kuti tikayankhe mafunso a m'manda mosavuta. Chifukwa Allayo tikamufotokoza bwinobwino. Chisilamucho tikachifotokoza bwinobwino. Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam tikamufotokoza bwinobwino tikaphunzira nkhani yacha ya aqida. Chifukwa katifunsa kuti Allah ndi ndani ndipo tikayankha mosanjenjemera. Allah ndi mbuye wanga amene adalenga china chilichonse. Mpaka na mwina angelo kuti zoti imapompo basi wafotokoza mokwanira. Chipembedzo chako ni chiyani? Ine chipembedzo changa ni Chisilamu. Ndipo Chisilamu ndi mwakuti imapompo kapolo wa Allah. Wayankha molondola. Uyu munthu uyu ndi ndani uyu? Amene ndi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene Allah adamutumiza kuti ife timutsate ndipo ine ndidamutsata sili matsata maganizo anga. Kuti akuti funso limene Asilamu ambiri akakanika kuliyankha chifukwa chani samutsatira Muhammad. Amatsatira azigogo awo. Amatsatira zimene anthu akuyankhula mu society kusiya chiphunzitso chenda. Ndiye akayankha zolondola. Azikango yankula kuti ife timango waza Muhammad basi timango yankula kuti ni Muhammad. Sitikuziwa china chilichonse. Amene ndenda amene atakakanthidwe m'manda. Nde kuti tikayankhe mafunso bwinobwino tikuyeneka tiphunzire aqida. Mafunso a m'manda soloweza. Mafunso a m'manda sotani si oloweza. Okay? Ndiye bal munthu adziwe kuti huwa ma'murun manhiyun fi dunya mahshurun ila Allah fi daril akhirah. Azindikire kuti iyeyo ndi wolamulidwa komanso woletsedwa pano pa dziko lapansi. Chita ichi iyeyo achite, siya ichi iye asiye. Komanso adzadzutsidwa kupita kwa Allah mu umoyo umene uli mkubwera. Ndiye pamene popotu pali zinthu ziwiri tu basi. Pali nkhani yokudza ibada ndi al-iman bi yawmil qiyamah. Pankhani apa zinthu akufotokoza pa aya imene Allah wafotokozapo zinthu ziwiri. Akufotokoza nkhani ya ibada ndipo akufotokozaso nkhani ya al-iman bi yawmil qiyamah. Ndiye tikabwera tsopano mucholinga chenicheni cha umoyo wathu. Yankho limene Msilamu ina aliyesa akuyeneka kukhala nalo atatu wafunsidwa kuti kodi umoyo wathu uno cholinga chake ndi chani? Allah anatipatsa yankho lake. Tikabwera mu sura Adh-Dhariyat sura 51 aya 56. Sura 51 aya 56. Akufotokoza mmene mukuti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah sadangolenga aljinni ziwanda wal insi komanso anthu illa liya'budun kupatula kuti ampembedze iyeyo. Cholinga cha umoyo uno umene tikukhalira panopa zonse tikuphunzitsanazi ndi zoti tingampembedze bwanji Allah basi. Ndiye aliyense amene analengedwa ndikukhalabe ndi moyo mpaka na kufikira pano ndikutha msinkhu ameneyo ndithu akuyeneka kudziwa kapembedzedwe kamene Allah adakalamula kuti tikatani tikachite. Mundemanga yake Ibn Kathir mutafsiri yake adayankhula kuti izi zikutanthauza kuti innama khalaqtuhum li'amurahum bi'ibadati. Ndithudi Allah yakuyankhula kuti neyo ndawalamula iwowo powalengapo ndawalamula iwowo kuti adzingo ndipangira ineyo ibada yanga basi. Ndidawalenga iwowo osati pa chifukwa china chilichonse koma kuti ndiwalamule
za kundipangira ibada ineyo, la li ihtiyaji ilaihim, koma ineyo sindimawafuna, ndilibe nawo ntchito. Allah alibe nafe ntchito. Ifeyo ndi amene timamufuna Allah alibe nafe ntchito. Allah alibe nafe ntchito. Waqala Ali ibn Abi Talha, ada yankula Ali ibn Abi Talha kunena kuti Ibn Abbas adati illa liya'budun, maonena kuti kupatula kuti adzindipembedza ine, ayi zikutanthauza kuti illa liyuqirru biibadati taw'an aw karha. Cholinga chawo iwo anthu ndicho ndira kuti andichitire ineyo ibada kaya kufuna kaya sakufuna. Basi chifukwa amene angachite ibada ya ineyo Allah, amene ndidzampatsa malipiro, amene ndi janna. Yemwe sachita ibada ya ineyo Allah, amene ndidzampatsa malipiro, amene ndi jahannam. Kusonyeza kuti whether we like it or not, chimene adatilengera Allah ndicho kuti timutani, timupembedze iyeyo basi. Waqala Ibn Jurayj, ndipo Ibn Jurayj adati illa liya'rifun, kupatula hapo kuti timudziwe iyeyo Allah. Adatilenga Allah ife kuti timudziwe iyeyo Allah. Ndiye tikamudziwa tichita ntchito pofuna kumusangalatsa iyeyo, yomwe ndi ibada. Tikabwera mu ndemanga yake imene adachita Al-Husayn ibn Mas'ud Al-Baghawi, iya kunena kuti illa liya'budun, mawoti kupatula kuti mundipembedze ine, ayi akutanthauza kuti illa liyuwahiduni, kupatula kuti mundipange ineyo kukhala mmodzi. Ndiye wina adzinena kuti dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amene akupanga ibada akatinthidwa ngatanga mwalire ali pachani, ali pakusochera kumeneko. Chifukwa Allah ndi mmodzi. Ndi aliyense popanga zinthu apange zinthu pofuna kumusangalatsa iyeyo. Aliyense amene angapange zinthu pofuna kusangalatsa wina posakhala Allah, ibada yake ndiyo satani, ndiyo salandiridwa. This is why Asilamu timanena kuti tiyambe kuphunzitsana nkhani ya aqida. Chifukwa tikaphunzitsana nkhani ya aqida, tikamagwira ntchito zathu tigwira ntchito zomoyenerera. Tisangofikira kumango na Asilamu tipange zakuti, Asilamu tipangeni zakuti. Chifukwa tikapanga zakuti zija tipanga molakwika. Chifukwa tidzipanga chifukwa cha anthu. Tidzipanga chifukwa chofuna kuti naka atione. Tidzingopanga pofuna kungokwaniritsa. Kuti abasi poti tinalamulidwa kuti titere basi nanga tipanga bwanji. Koma ibada timapanga tikusangalala chifukwa timadziwa kuti tikumukondweretsa yemwe ali bwana wathu, yemwe ali na malenga wathu. Ndiye ibada timapanga motani? Mosangalala. Koma ndangati amene amanyinyirika ikakona nthawi ya swala ambiri. Ndangati amene amanyinyirika ikayandikira Ramadhani ochuluka. Tisiyeso kudya kuja. Napene kuti tisiyeso mowa uja. Tisiyeso chiwerewere chicha. Amanyinyirika afuka amanena kuti Ramadhani itichinjiriza kuzoyipa zimene takhati kuchita. Ndiye anthu amene amapembedza Allah kapena kupembedza mwezi. Ndio pembedza mwezi. Akupembedza mwezi sakupembedza chifukwa Allah ndo mpembedza mu nthawi zonse. Kupatula kuti munyengo zinazo muli maibada amene ayikidwa. Koma kuti nthawi zonse tikuyeneka timpembedze Allah. Mu Ramadhani muli ibada imene ayikidwa. Koma sisi kutanthauza kuti ibada imangopezeka mu Ramadhani moka. Koma chifukwa chonena kuti mu Ramadhani mu ibada imene Allah akunena kuti cholinga chake ndi choti inu mukhale ndi takwa, ndifake timasalamo mmene. Koma swala imene timaswali mmene muja yakasanu pa tsiku paja imakhala kuti tikuswali benso miyezi ina yonse. Ndi swala ina imene imakhala kuti ilimo mmene yomwe ndi chani? Ndi tarawih. Ndiye mwaona kuti Asilamu apezeka zoti akubwera ku mzikiti kukaswali tarawih koma masana awasa maswali. Kuitenga ngati tarawih ndi swala yokakamiza, kusiya swala zokakamiza. Ramadhani ikatha asiyaso kuswali. Ndiye tikuti Asilamu tisangokakamira kaye kuphunzira zinazo aqida iyi tiyambirire. Chifukwa tikayambirira aqida ndi pamene titadziwe choyenerera kuchita mu moyo. Kati limodzi ka
manika anthu sama panopa akupanga chiwiriwiri ikangoyandikira nthawi ya Ramadhani mpamene amamba kumafunsa mafunso kodi she mkazi oti suna mkwatire azikuphikira iftari mwezi wa Ramadhani futulo amene ndi wabwino bwino kodi she mkazi amene suna kwatirane naye azikuphikira daku zimenezo zabwino bwino mukufunsa panopa bwanji ngati mazozo oti zinthu zonzabwino bwino sangosiya pa chimene mukufunsa ndiya fa kudziwa zonera kuti kukhala ndi mkazi oti sunapangitse naye banja ndi chinthu cha haramu ndiye akuti ayi tinamva kunena kuti chilichonse chimene amakupangira ndi cha haramu ndiye sindifuna Ramadhani yanga iwonongeke mukupembeza Ramadhani yoka ife tikudziwa zoti Allah amapezeka nthawi ina iliyonse ndiye ngati mumapanga zinthu chifukwa chomuopa Allah mafunso asimeneka kufunsa chimene mukaneka kuchita ndikungokwatirana basi ndiye ine anthu nimangauza zoti muzandifunse mukadzapangisanika mafunso amenewo silimawayankha ine mauza kuti mukadzapangitsanika ndiye mudzandifunse chifukwa kadzapangisanika asadzafunsanso funso limene nango kafunsa kuti kodi mkazi wanga amene napangisana ine kaka amandiphikira chakudya ndi haramu akadzapangisanika asadzafunsa aziyankha kale okha mene ndiye asilamu tatiyeni tidziwe cholinga cha umoyo umene ife tikutani tikukhala uno ndiye tikabwera tanthauzo la ibada pali zofotokoza zosiyanasiyana za maulama anafotokoza maulama tanthauzo lake mosiyanasiyana koma choyambirira tikabwera pa tanthauzo la pachiyankhulo chabe maana al-ibada fi al-lugha at-ta'a ma'a al-khudu' tikamati ibada pa chiyankhulo zikutanthauza kugonjera kumvera ma'a al-khudu'i kumene kwatsogodzedwa ndi kudzichepetsa ibada ikutanthauza kugonjera kumene kwatsogozedwa ndi kudzichepetsa wa yuqal zimayankhulidwa tariqun mu'abbadun idha kana mudhallala bikathrati almashi alayhi njira imanenedwa kuti ndiyogonja msewu umanenedwa kuti ndiyogonja zikakhala kuti pakupondedwa kwambiri ndiye zimapezeka zoti udzu umene unali pamene paja onse umachokapo ndipo pamakhala posamerapo china chake nthaka imene imagonja sikhalaso yachonde yagonja kuti yagonja kuchokera mukupondedwa pamene njira ija muzasiye kupondapo mudzaona kuti payambaso kumera chani payambaso kumera udzu panali tunjira apapa panali njira ifenera kuti mbuyo mwanthu amadutsapo koma pachifanira kuti anthu asiya kupondapondapo ndi mapazi yawo payamba kumeranso chani maudzu ndiye azilomwazi anthu akungopondapo pamalo paja basi chonde chimatani chimachokapo ndipo njira ija imagonja ndikuoneka kuti undi msewu ndiye pachifukwa cha kuchuluka kwa matanthauzo amene aimma atsogoleri akuluakulu minal ulama kuchokera mwa ophunzira achisilamu adatambasula tanthauzo limene lili labwino kwambiri ndi limene Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu rahmatan wasi'a adayankhula kunena kuti chani al-ibada tikamati ibada hiya ismun limene ndi dzina jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah limene lasonkhanitsa zonse zimene Allah subhanahu wa ta'ala amazikonda ndipo amasangalatsidwa nazo minal aqwal kuchokera muzoyankhula ndiye tikamaka mazoyankhula apa tikukamba za madhikiri munthu akamapanga madhikiri ndiye kuti pamene popo akupanga zimene Allah subhanahu wa ta'ala amazikonda ponena subhanallah walhamdulillah kapena kuwerenga Qur'an kapena kupanga dua kwa Allah ni ibada dua ni ibada ad-du'a huwa al-ibada dua ni ibada ndiye wina azipita kumanda nomwe akapempha anthu kufa kumeneko auje ndithandizeni auje pamene akuta akupembedza Allah ngati
paswala kunena kuti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ambuye Mulungu inu nokha namene timakupembedzani. Koma akatha paswala apo akupita kuzitumwa, akupembedza Allah amene paswala kumanena kuti iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ambuye Mulungu inu nokha namene timakupembedzani komanso inu nokha namene timakupembani chithandizo. Koma akamaliza kuswaliko akupita kwa abusa, akamaliza kuswaliko apita kwa sing'anga, akamaliza kuswaliko akupita mu shopu mmene muli zitumwa. Komanso mmene akuyankhula pene popo mwavala zitumwa kumene. Koma nkumati Allah inu nokha timakupembedzani, akupembedza chani pamene? Akungoyankhula mawuwo koma sakutani? Sakuwadziwa. So munthu akamayankhula muzoyankhula zake zisonyeze kuti akuchita ntchitoyo pofuna kumusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamene itasanduke imeneyo kukhala ibada. Anthu akuyeneka kuzindikira kuti muno mutikozo mangophunzitsana za swala, anthu aidziwa swala. Koma ngati angaswali ndikumapita kwa sing'anga, ngati angaswali kumadalira zitumwa, ngati angaswali ndikumapita kwa abusa, ngati angaswali ndikumapezeka kunena kuti akuchita shiriki, amene sakuswali swala imeneyo palibe chimene akupezapo. Adzamba kupindula ndi swalayo akadzasiya kupita kwa abusa, adzamba kupindula ndi swalayo akadzasiya kupita kwa sing'anga, adzamba kupindula ndi swalayo akadzasiya kudalira muzitumwa muzopachikapachika, kudalira maaya amene awapachikapachika mushopo, kudalira zimene amukolekera nazo mwana mkhosi matalasimu. Akadzasiya zonsezo pamene tizazindikire kuti awa swala yamba kutani kuwapindulira. Swala idzamba kuwapindulira akadzasiya kuba, swala idzamba kuwapindulira akadzasiya kumwa mowa, swala idzamba kuwapindulira akadzasiya chiwerewere, swala imeneyo idzayamba kuwapindulira akadzasiya zonse zimene zili zonyasa. Chifukwa chake Allah siwabodza poyankhula kunena kuti inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ndithu swala iyi imamuletsa munthu kapena kuti imaletsa zonyasa ndi zoyipa. Swala imaletsa zonyasa ndi zoyipa. Ndewo ziswali nkukachita zonyasazo. Ukuswali Allah akunama kapena tikunama ndife? Yes, tikunama ndife. Fanya akida yathu ndiyo salongosoka. Akida yathu ndiyo salongosoka, sitikudziwa cholinga chimene Allah adatilengera pa dziko lapansi. Aya imene ikupezeka mu sura Al-Ankabut, ningoyang'ana kuti ndi namba chani, koma ndi juzu 21, nde sura 29 aya 45. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Kumapeto kwake Allah akudziwa zimene mmachita, simungampusitse Allah. Mana maino muzinama pamaso pa anthu kuti mukuswali, koma Allah akudziwa awa ndabodza. Ngati shopu ili yokhayo basi nangopanga bwanji. Koma ngati alipo mashopu ena amene osamugula fiti wachapechape, ungazindikira bwanji kuti ena amadziwika ena sadziwika. Ena amayika zizindikiro zawo zo mushopu kulemba akuti chana akuti sura for protection, basadi kulemba lemanukipa chikapoteropo akuti aya for protection kuikapo, ena akuti maina ashabul kahfi for protection, basi muona kuti atalemba pa khoma la shopu amadziwika. Ena awo amangomveka mpekesera chabe, koma mpekesera sizimangomveka kupatula kuti iweyo uli choncho kapena anthuwo amene akukunenawo ali choncho. Chifukwa chimene chimachitika ndi chani? Allah subhanahu wa ta'ala samamuyalutsa kapolo wake akachita chimo kamodzi. Umar ibn al-Khattab akunena zimenezo. Allah samuyalutsa kapolo wake akachita chimo kamodzi, koma amamuyalutsa kapolo amene wakhala akupitirirabe kuchita chimolo. Chifukwa munthu akagwidwa ndi chisonyezo choti chimolo sikoyamba kulichita. Ndiye ngati anthu anena kuti akulu awa ali ndi zitumwa, anthu sangangoyankhula zimenezo, sangangoyankhula.
chifukwa Allah sangalole kuti kapolo wake ayalutsidwe munjira ngati imene. Kupatula kuti iwo wangataka kuyankhula zabodza ndiye kuti ali ndi zithomwa ndiwo amene akunena zimenezo. Koma ngati iweyo umadalira mwa Allah, mushopu mwako simopachika china chilichonse, iwe kudalira mwa Allah. Ena akuti mpaka na lero lino akuphunzitsana akuti sura yotetezera ukaiwerenga imene yati shopu mwako simaluwazi ijeni zokawakawa. Akuti dua yotuka panga basi shopu yako simabwera zokawako. Palibe zimenezo mu Chisilamu. Palibe mankhwala mu Chisilamu otsilikira business. Kupatulapo tawakkul ala Allah, kudalira mwa Allah basi. Fantu mikisada dipozise kuti pali dua iyi mukayenena imene ikangapo basi mushopu mosimulowa zakuti palibepo zimenezo. Kapena pali sura yoti mukaipanga mushopu momutetezeka, palibe zimenezo. Ena akuti mpaka nama akaima papona pamunda ndikumakawerenga kuti ka sura Yasin atakutsilika munda. Kuchisilamu zimenezo kulibe. Kuwerenga sura Yasin kuzungulira munda wose, atakuwerenga sura Yasin atakutsilika munda umene anthu asatani asapange moijeni chiponge asabemo. Zonsezo anthu akuchita chifukwa cha umbuli. Palibe sura kapena dua yotsilikira munda, sura kapena dua yotsilikira business, palibe. Kapena shop, palibe. Munthu angodalira mwa Allah basi. Koma Asilamu ambiri lero lino zokazo kati kunenazo zokazo kati kunenazo kwambiri shirki. Ndiye tikukamba kuti ibada choyambirira ndi kuchokera muzoyankhula. Komanso wal a'mal munchito iyi machita kuti ibada albadaniya, ibada ya thupi. Kuswali kumapanga maaction aja, kupanga tawaf, kutamanga pa Swafa ni Marwa mpaka na kukathera ku Arafa, kuzinga nyama kuja. Imene ndi ibada albadaniya ya thupi. Ngati munthu akuswali koma kuswala yake kapangidwe kakeko sikamene sharia yakhazikitsa, imene si ibada. Fake muno mustingagwirizane kuti pa dhuhuri tizingogudubuka basi. Tigudubuke kuyambira ochokera uko tikuwerenga sura Al-Fatiha ndikumangogudbuka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka nofika kumapeto. Kenako tikachoka pamenepo tiwerenge sura ina tigudubuke tipite mbali na. Pamenepo sitikuswali itu. Palibe chimene tikuchitapo. Ngakhale tikuwerengamo mmene muzimene timawerenga pa swala paja koma zimene tikuchitazo zosatani ndizosavomerezeka. Mukuona eti? Ena akuti amasala anzathu achi Kristu. Akuti amasala ndi kumamwa madzi. Akuti kusala ndi kusala basi ndi kumangomwa madzi ati asala chakudya koma madzi yayi. Ena Asilamu amasala koma nkumasuta fodi. Palibe chimene akupanga Asilamu amene. So awanzathu akuti akusala kungosala chakudya madzi osatani osasiya nkumamwa mpaka naso banja ni mwamuna kumene. Akuti wangosala chakudya koma zinazo hayi. Basi ndi kusala ineyo basi. Palibe chena kubango zikhaulisa ndi chani? Ndi njani. Chifukwa kusala kumene sharia yapereka, munthu akuyeneka kuti adye fajiri sana kwani. Ikakwana fajiri apemphere, asale, asadye, asamwe, asakhale malo amodzi ndi mkazi kapena mwamuna wake mpaka nakufikira kurubi shams, kulowa kwa dzuwa. Likalowa dzuwa adye, amwe, akhale malo amodzi ndi mkazi. Kumene ndi kusala kwa Chisilamu. Ndiye ngatalo walamula kuti kusala kwathu kukhale choncho, imene ndi amali. Ngati ife tingapange mosiyana ndi umumu, sikhala sosawu. Sikhala sosawu. Ndiye izi ni ntchito za thupi. Ndiye pali ntchito zimene albatina zomwe zili zankati. Ntchito zankati ndi ntchito monga ndi ntchito za mumtima, monga aniya. Munthu akamachita chinthu, niye amene akupangira ntchito ikhale yanda ya Allah. Munthu ngati akuzinga chinyama, niye yake akuzingira kuti chiwanda chakuti chicha chipangitse business yake kutani kuyenda.
ola anthu muone kuti amene akuzinga pamaso pa Allah apereke nyama zonsezo koma ngati nia yake iliyo lakuika ntchito imene Allah sayilandira. Ola anene bismillah koma ngati nia yake iliyo akupangira izizi kwa shaitani basi. This is why riya ndi shiriki kuzionetsera. Lero lino asilamu ambiri akugwera mu shiriki imene iya ing'onoyi yomwe ndi tchimo lalikulu. Anayankhula Abdullah ibn Mas'ud ngati sakulakwitsa kunena kuti zili zabwino ineyo kulumbira mwa Allah ngakhale ndi kunama. Zili zabwino kulumbira mwa ndani? Mwa Allah. Apatu ndi ibada ya mawet. Zili zabwino ineyo kulumbira mwa Allah kunena kuti wallahi koma ndi kunama. Kusiyana ndi kuti ndilumbire mwa zinthu zina ngakhale ndi kunena zona. Asilamu sena matine hapa. Akunena zona koma akunena tine hapa pa khosi hapa. Kumanda kwako kwanga uko ndikulumbira. Amene akupanga cha shiriki. Ngakhala akunena zona koma ngatakulumbira posakhala mwa Allah basi zinthu zaonongeka. Ndiye zili zabwino munthu kunama koma alumbire mwa Allah. Chifukwa chani? Kunama ni chimo. Kulumbira posakhala mwa Allah ni chimo. Koma pakati pa kulumbira posakhala mwa Allah ndi kunama chimo lalikulu ndi kulumbira posakhala mwa Allah. Ndiye mwaona kuti asilamu ena akuzinga nyama ola achule mmene modzina la Allah ola atsatira ndondomeko imene mtumiki anapanga koma ngati nyama imene akuzingira jini basi zinthu zalakwika. Anthu akupereka zopereka, kupereka zovala kwa anthu osowa, kupereka zovala kwa anthu amene ali ovutika, kupereka chakudya ndi zote. Koma nia yawo ndiyonena kuti ife anthu adziwe zoti ndife anthu opereka. Zinthu zaonongeka. Ola apereke mamiliyoni. Ola apereke mamiliyoni. Ndiye tikunena kuti ntchito zina ndi zamkati kutengera pa chitsimikizo chimene munthu akuchita. Wadhahira ndipo pali ntchito zina zimene zili zoonekera. Of course ena amanena kuti apapa pali ntchito ziwiri. Ntchito zake ndi alqaul wal amal bas. Pamene ena amanena kuti pali ntchito folo. Ibada alqawliya, ibada ya pakamwa, wal ibadati albadaniya, ibada ya tupi, wal ibadati alqalbiya, ibada ya muntima. Ndiye ina yamanena kuti ndi ibada ya ntchito zoonekera pati, zoonekera pantunda. So ala kulli hal tikamati ibada ndiye kuti kutenga ntchito ndi mawu omwe zimene zili zoonekera ndi zosaonekera. Koma zonsezo zikhale kuti zikumusangalatsa ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi chifukwa chake Muislamu kukhulupirira mu mtima mwakemo kuti sichingachitike china chake kupatulapo kuti Allah wafuna, ndipo sichingalephereke china chake kupatulapo kuti Allah wafuna, munthu amene ndokhulupirira. Faki mtumiki anena kuti munthu amene sakhulupirira mu izizi amene si mmodzi wa ine. Yemwe sakhulupirira kuti palibe chimene chamugwera munthu kupatulapo chomwe Allah adamulembera, ndipo palibe chamuphonya munthu kupatulapo chimene Allah sadamulembera. Munthu kungokhala kuti sadakhazikike pa chikhulupiriro chichi basi. Ena afe tichitikira zinthu zosiyana ndipo pamene timaseka ndikumasangala kuti apa akida ija yatani yagwiradi ntchito apa. Kuyesesa kupanga zina zake nikupanga zina zake nikupanga zina zake pamapeto pake zina zakezo ndikulephereka. Basi timangoti alhamdulillah kuti za Allah sadafune kuti zitani zikhale mmene zilili. Kapena kuyesera kuchizemba china chake kuchize komabe basi china chakecho ndikuchitikana. Basi alhamdulillah amene ndi dokhulupirira. Ndiye muona kuti lero lino anthu chikachitika malo movomereza kuti chimene chachitika chifukwa cha Allah basi kwamba kupanga blame wina wake. Al-qadar si kukhudzana ndi kunyoza. Uchimo sumagwirizana ndi qadar. Ngati munthu waba asanamizire qadar kuti ndaba chifukwa Allah ananilemera kuti ndidzaba. Ndachita chiwerewere chine sinikana chiponya chiwerewere chimene choni musandizenge mlandu. Chiwerewere chimene chocho ndimayeneka kube kutani kupanga basi. Imene si qadar. Limene ndi bodza. Qadari si magwirizana mu zinthu zachani za uchimo.
ngati anthu amachita uchimo ndikumana mizira qadari anthu amene wonda anthu abodza ndipo izidachitikaso mnthawi ya Umar ibn al-Khattab munthu wina anabweretsedwa kwa yeye Umar anaba akubatu kuteko amene akumavutawa sharia ikanakhala kuti kunoku ikugwira ntchito bwiza atachepa akuba osati zootcha sharia simaotcha kuotcha wakuba ndi chimo ndipo Islamu asakhale nawo mugulu limenelo munthu wakwidwa ndipo azindikiridwa kuti yeye waba chinthu chimene chadutsa mulingo mene sharia idayika 3 dirham chikadutsa pamene popo ndikuti munthu adulidwe chani dzanja ndiye akadulidwa dzanja mesa anthu tizimuona azichita manyazi ena atengerapo phunziro kuti aja anadulidwa mkono to aja ndifota anakaba chakuti ndikuti nasi yakuta kuba chifukwa zoti ndikakapangaso ine ndikhala ngati ati aja anthu achita chiwerewere mwagwira apa banja onse mkazi yo apa banja ni mwamuna wake mwamuna yonso wapa banja ni mkazi wake mwagwira ndipo umbono wakazikitsidwa kuti amachita zimenezi amene wagende ni miyala mpaka na amwalire anthu ena akaona akapangaso zimenezo kuti munaona mmene anafera amene aja ndipo tumuitane gulu la Asilamu muzipanga zimenezo pa gulu la Asilamu atani aone musakapange kobisa ya aone chifukwa akaona ena mtima ukaona zimenezo kuti kuti kukodi zimaka asiya ndekuti anthu apa banja sazipanga chiwerewere amuna azikakwatira ngati afuna kuonjezera azikazi ena manambala azipanga zimenezo koma sazipanga agent zanseri za chiwerewere achinyamata amene sali pa banja mwagwira kupanga chiwerewere anyetseni zikoti 100 mukuona ngati akanyetsedwa zikoti 100 amene ayaluka ena atengerapo phunzirana ati ine sindingapangeso zimenezi yafuka ndikayalukanso koma chifonera kuti madera ambiri sharia kulibe that's why uchimo anthu akungochita mopanda kuopa china chilichonse ndikumapikisana aso anthu kupikisana uchimo ndiye sharia atu ndi yabwino koma pachifonera kuti anthu akuti abwera ni maufulu lero lino munthu wakuba amene akuchola nyumba za anthu akupha anthu akumakhala ndi loya mpaka na mulandu nukumaka wina kuti kukoti ndikubwereranso ndikumakabaso apita akaseva kundendeko akhalako kaya miyezi ngati kandi zaka zingati abwereranso zimene waona ukonza zing'onotu samangolima kumeneko nkumango kwapulidwa kankumadya mosa kwanira koma zonzo zazing'ono kupatulapo ngati kumeneko mwina amapanga nkhanza zenizeni zija koma tikuzaza kuti masiku ano evina akaidi sona awali ndi ufulu nanga sima ufulu nyamata nitsikana amene sali pa banja achita chiwerewere ufulu wawo ndiye kuti mwanyetse zikoti zingati 100 ndipo mwathamangitse muderamo ufulu wa munthu amene ali oti anali pa banja wagwidwa kuchiwerewere ufulu wake ni kumupha akaphedwa chimo limene Allah wamutani wamukhululukira ndiye sharia ikamaika mahududu imakhala kuti ikufuna kukonza dera ndiye izizi tikungoyankhula hapa chifukwa chonena kuti timakamba nkhani ya ibada kuti anthu ibada samadziwa kuti kweni ndi chani nawo choncho ntchito zoyankhula zimene munthu amachita zomwe Allah amasangalala nazo komanso kuzikonda zili mugulu la ibada ngati munthu achita zimene Allah adalamula pambuyo poti wamudziwanso Allah uja iye adzalipidwa malipiro abwino kwa basi ndipo ngati munthu wapezeka kuti sakugwira ntchito yomusangalatsa Allah ayembekezere chilango kuchokera kwa iyeyo wokhulupirira adziwe kuti umoyo sunatere pa dziko lapansi pano tadziwa cholinga cha umoyo wathu ndiye iye azindikire kuti umoyo sikuti wathera pa dziko lapansi pano palinso tsiku limene lili la malipiro tsiku limene lili la chiweruzo that's why Islamu akuyeneka kuopa kuwachitira anthu ena zinthu zosakhala bwino chifukwa chani akawachitira anthu ena zinthu zosakhala bwino iye uja ndi kuzemba mmene tikunenera muja kuti anthu amazemba milandu asaone ngati pa tsiku la chiweruzo azazembaso pa tsiku la chiweruzo kulibe kuzemba pa tsiku la chiweruzo kulibe kothawira Allah ndamene adzagamule basi ndiye sungamuthawe Allah subhanahu wa ta'ala pachifukwa ichi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuchokera mu hadithi ya Anas bin Malik adayankhula kuti man kanatil akhiratu hammahu aliyense amene angaipange akhira kukhala kumbo lake kukhala cholinga chake cha umoyo unowu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi
Allah amapereka kulemera. Allah amapereka kulemera kwake mu mtima mwa munthu amene. Munthu amene amakhala wolemera samadandaula za moyo wa padziko lapansi. Chifukwa chani? Chifukwa iyeyu kumbo lake ndi la umoyo umene ali nkutani? Ali nkupita uja. Ndi Allah amayika kulemera kwa mu mtima. Munthu amakhala very very rich. Kumucha. Na anthu olemera padziko lapansi pano si awo amene ali ndi chuma choonekera chonchi. Anthu amene ali olemera ndi anthu amene ali ndi akida. Amene ndi mabwana. Amene ndi mabwana. Chifukwa chani? Chifukwa Allah wapatsa kulemera kwa mu mtima. Chikawagwera chowagwera kuchokera muzokugwa zimene zimagwera akapolo Allah amapirira ndipo sata ya chiyembekezo mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chikawapeza chisangalalo kuchokera muzisangalalo zimene Allah subhanahu wa ta'ala amapereka kwa akapolo wake, iwo amamuyamika Allah. Ndipo amafuna kuti chisangalalo chimene chagawane ndi anthu ena. Amene ndi okhulupirira. Osati umbombo, silamu sakhala umbombo. Sizimasonkhana zinthu ziwiri, umbombo ndi imani mwa munthu mmodzi. Wallahi. Koma lero lino mmakomo muti ndi azikazi amene amakhala umbombo, kumuchitira umbombo mwamuna wawoyo ndi kumachitira so umbombo ndi ana awo omwewo. Kulephera mkazi kutulutsa ndalama, mwamuna ali ndalama yochepa imene wakwanitsa kugula mwina ndiwo zoti zikwanira anthu pa nyumbapo. Mkazi kulephera kutulutsa ndalama yoti aonjezere kuti chakudyacho chikwane pamenepo. Ati ni ndalama ndilibe. Zimene azikazi achisilamu akuchita. Ndikumanena amuna kuti inu ndawo umbombo inu. Ndinoumira inu. Mavuto amene wawa akuchitika ifota anthu ambiri akida alibe. Anthu antchito mmene amayankhulidwa ndi munthu msilamu. Msilamu pakamwa pake. Tikamati tu ibada anthu amangona ngati kuswali koka. Ndi mawu omwe ndi ibada tanena kale apo. Msilamu kumuyankhula munthu wantchito ngati kuti si munthu usoya. Mukaone mashopo amwenye mmene amakhalira anthu amene akugwira ntchito mashopo amwenye. Anthu achikuda mmene amayankhulidira. Ndi makomo mwa asilamu momwe amene ali achimalawi anzatu kumuyankhula wantchito ngati mwana. Zonsezi zikuchitika fayani mulibe akida mayo 0%. Koma akuswali daily tu. Mwezi wa Ramadhani ukafika kuta akusala. Sadaka ali nkumapereka. Akupereka sadaka kwina anthu ogwira ntchito akwapasa ma 20,000. Onyamula matumba olemetsaja 20,000 atazikasamalira banja. Asamalira banja ndi ndalama zino 20,000. Koma tikati pereka ndiye nkumakapereka zambiri kwa anthu ena. Koma ogwira ntchito mene bwakuta akuvutika. Amene ndi anthu opanda akida. Ndifake mane tinsilamu aphunzire kai akida. Faka aphunzira akida imasintha khalidwe la munthu. Khalidwe la munthu so limasinthika. Fa chisilamu tumika kunena kuti ine ndinatumizidwa kuti ndidzakwaniritse makhalidwe abwino. So chisilamu ndi chipembedzo chokhacho chimene chimapereka khalidwe labwino kwa munthu. Munthu msilamu okhala ndi khalidwe lonyasa amene chisilamu sikinakazikike mwa iye. Wangogonjera mwa Allah kuti ashhadu an la ilaha illa Allah, koma imani sinalowe mu mtima mwake. Sinalowe mu mtima mwake. Akida ndi chinthu chimene chili chofunikira kwambiri. Then tunaona kuti amene akhira ili kumbo lake Allah amayika kulemera mu mtima mwake. Wa jamaa lahu shamlahu, ndipo Allah amamufewetsera kakhalidwe kake kapa dziko lapansi. Mitendere yonse ya dziko lapansi mambwerera koma muona kuti munthu amakhala alibe nazo ntchito. Munthu ameneyo ni munthu amene ali wa akida. Wa man kanat ad-dunya hammahu, tsopano uyo amene alipanga dziko lapansi lino kukhala kumbo lake, ja'ala Allahu faqrahu baina aynaihi, amayika umphawi Allah pakati pa maso ake awiri munthu. Choncho amaopa umphawi. Ndifake mudzaona amalephera kuswali chifukwa choopa kuti akakaswali ndiye kuti abwana akamuchotsa ntchito. Amalawirira mamawa osaswali fajiri kutamangira kuti akalawirire kuntchito akakhalo yambirira kufika. Akuopa ja umphawi. Nthawi zonse kumangoganizira za makobiri. Nthawi zonse kumangoganizira kuti ntchito. Ndipo anthu amapeza kuti ngati ntchito yawathera kumangoona ngati basi dziko lonse lapansi latani laipiratu. Amene ndeni munthu amene akida mwa iye mulibe. Always mangoganiza za ndalama basi always. Akuti kupanda kuganiza ndalama pa dziko lapansi pano ndiye uzitanipo. Silamu kumayankhula zimenezo. Ndiye mudzaone munthu amene focus yake ili pa ndalama, za malamulo Allah samala. Akakhala kazi ndiye chisimu samamvera mwamuna kumangotuluka nyumba chisawa wa mwano chana alibe nazo ntchito because ali makobiri. Akakhala amuna swala osamaswali basi ziwerewere chani kumayankhula kuti swale kupindulisani chani ino.
alipo anthu akumayankhula zimenezo. Zonsezi zikuchitika chifonera kuti anthu khumbo lawo ndi chani, ndi za pa dziko lino lapansi basi. Walam wafarraqa alaihi shamla, ndi Allah amamulekanitsa iyeyo ku moyo wake wabwino umene angakhale paziko. Amakhala basi nthawi zonse wankhawa, nthawi zonse omangobizika ndi zinthu zosadziwika bwino, nthawi yake imangoonongeka pa zinthu zosadziwika bwino. Ndiye akupitiriza mtumiki kunena kuti walam ya'tihi min ad-dunya illa ma quddira lahu, ndipo palibe chimene chimamufikira cha mu dziko lapansi kupatulapo chomwe Allah adamulembera kuti chadzachipeza basi. Ndiye tizindikire kuti pamene munthu wapatsidwa zinthu ziwiri, akuyankhula Imamu Abu Bakri Muhammad ibn al-Walid ibn Khalaf at-Turtushi, adayankhula kuti idha arada laka amru dunya wa amru akhirah, zikakufikira iwe zinthu ziwiri, chinthu chokhudza za umoyo wa dziko lapansi ndi chinthu chokhudza za umoyo umene uli nkubwera, fabadir bi amri al-akhirah, iweyo yamba ndi icho chimene chikukhudza za ku janna, chimene chikukhudza za ku akhirah, uyambe ndi chimenecho. Yahsul laka amru dunya wal ukhra, chifukwa chidzakuthandiza chimenecho za umoyo wa dziko lapansi komanso ndi umoyo wakuti wa ku akhirah. Pakati pa chiwerewere ndi banja, zonsezo zitati zabwera mwayi kwa iweyo ngati mkazi wa Chisilamu, ungasankhe cha chifukwa ukasankha banja likuthandiza umoyo wa dziko lapansi komanso ku akhirah. Ukasankha chiwerewere sichikuthandiza umoyo wa dziko lapansi komanso sichingakuthandizenso zakuti za ku akhirah. Akuitana na anzanu teni kwa abusa, ndiye wina wabwera, anzanga muli mavuto, basi ngodalirani mwa Allah. Pakati pa anzanu awiri amene mungapange naye unzanu ndi uti? Amene akukuzani kuti mwadalire mwa ndani? Mwa Allah. Chifukwa amene inu mutadalire mwa Allah akukuthandizani za pano pa dziko lapansi komanso kuti ku akhirah. Koma mukatengeka ndi awo amene akuti tiyeni kwa abusa, mavuto amene akakuchotserana abusa, mukapita kumeneko akusokonezerani za dunia yanu komanso za ku akhirah kwanu. Ndizomwe zikutanthauzira. Ndiye munthu azindikire kuti umoyo wa dziko lapansi panopa palibe chimene ife tikuyenera kuchita kupatulapo kutani? Kumusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala basi. Ndiye chilichonse ngati mene adayankhulira Abu Sulaiman ad-Darani kunena kuti kullu ma shaghlaka 'anillahi 'azza wa jalla min ahlin aw malin aw waladin fahuwa 'alayka mash'umun, chilichonse chimene iweyo uli nacho kuchokera mu banja, mkazi kapena mamuna, kapena kuchokera mu chuma, kapena kuchokera mu ana, ndipo chikukupangitsa iweyo kuyiwala za Allah subhanahu wa ta'ala, udziwe kuti limene ndi tsoka. Ngati iwe uli ndi foni ikukuyiwalitsa za ku akhirah, basi foni imene ndi tsoka lako, ndi tsoka kwa iweyo. Ngati uli ni mwamuna amene akukupangitsa kuti uziyiwala za ku akhirah, mwamuna amene ndi tsoka. Ngati inuyo muli ndi china chake chimene mmachita ntchito, business ikukuyiwalitsani za Allah, mudziwe kuti limene ndi chani? Ndi tsoka. Chifukwa cholinga cha pa dziko lapansi pano ndi kumusangalatsa Allah. Ndiye ngati munthu asakumusangalatsa Allah, ndi ndaninso wina amene angampatse malipiro? Palibe. Ndiye anthu lero lino ali mutsoka lalikulu mu nthawi yathu ino. Ali muchani? Ali mutsoka lalikulu. Ndiye apo ndi pamene tamalizira chifukwa chachitatu chimene chimatipangitsa kuti inu ndine tiphunzire akida tisanayambe china chilichonse. Ndiye kuti munthu adziwe cholinga cha umoyo wa dziko lino lapansi.